Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta anton pen. Polling station wise Urunodoi 3 form kirona jaime ke padu ponalong MPO Morsing Tiso kacetong don. Langsung MP Development Block lapen Lumbajong Development Block angkang long nita long kido Singhason BDC Bhawana long polling station tin arada tumaphan Urunodoi 3 a form kirona jaime pedopon. Bangso Urunodoi 3 form kiron pon laki Singhason constituency angkang kadukawi polling station thong kebrapli arada tumaphan ron pon lo. Bangso jaime kalong aluhisar po manpen MPO Morsing Tiso Manpeng alihia manpen langsung MP Development Block BDO Kanaklata Teron P Lumbajong Development Block BDO Rita Milik P Atumpen Chenglok JE Gram Sebok Lapen Ong Dungaradatum Chatongdun APHLC asong pen pherang ke amai kang ni pon ke dam tang ko CR ko yani APHLC Foundation de along mesen pen kichundun thega podla pen minang ana minute ke tong duna phansita me ka choro pajir pon pen astama long non man ke do MLA khil go goya phanang tong dun thega podsita me ka choro pajir pon thu pherang ke amai along ang ton pen kaning che pon alam arju pon thu sinang pherang ke bitung atong phan akero pipar piglo ladak office mate sai hem long nilung ke phateng pen ke bang pon apot acha prang sinilitum Kipaklang ponji mate kaning jepon kang tungubang kala hello foundation de la troxy phong troxy ke chok APHLC ki kim kerang katalon pon along ong dung pen rat atum nang che todun pen nang ke dun pon apot alira cham ka dokawe angriang don pen nang ke dun pon apot Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen dimasao arada phanandame nitume APHLC ahin pen kero pipar piglo Lapen adun thun itu tum corong tung akihai honorable Assam along cethang klong inut Assam chat kali Northeast along cethang klong inut MLA akihai abangpho okhelo goya phan corong tung athe MLA dopiglo nangkeman tang setame piniarni hurkimo pen langdam pen la poson kaling jet dak haya MLA theklong lela Lasi alangli phan choropik nanji athe alangli purkimo purhisi ing chapsi 1969 aning kansi ile to phan autonomous state nang pilo pu Indian constitution ateng pen alangli rat phan plar dak pen ke than pon thekapot alangli phan nile to mahin pen ta me choropik ji lapen adun thu nomor hini kaning je tho bangala hanlo constitutional rights mate constitution det kikim aron a lo along kitok dak kido ponapot alang lihin pen thang ta kham kheke lapen autonomous state lake Assam ar losi isi ahem preka su mate state within state polam te talang li ningje pon lake Assam pen ki kat jui kali setame Assam ar losi itum ahem prek asu itum kimpon po lapen lake dak foundation de long chat kali seta assembly long anta ningjeji lapen nang che donun ji pusi alang le Karbi Anglong arat West Karbi Anglong arat lapen di mahasawara teman lapang so foundation de ani plar dak pen alang li ningje pon lo la salang li phan choro nang ji ile tum isi kamang humimi abangke lain lo ile tum Karbi Anglong alo bang pli MLA du amek tong ki jang lap lo ne mate session tong ki dun de lo ne mate ki jui rong lo ne hemprek alam pu abangke hello wing alam lo dak Karbi Anglong akiduk kisung alam thenta me dak assembly long ning jedun de lam jai de tum thek dak alam lo lage dasi siben bangke bang Sibsagor pen ke bang sidak tuma along mate Karbi Anglong long ke bang pen ning nang pe thetikang lage tum ning arong alam binong lo lage atema non itum han hemprek nang pi deji prote un India government tu mate central ta BJP lo state ta absolute majority lo lapen Karbi Anglong autonomous council long absolute majority lo tande kopia pot claim ahede rat afan ke salak nami ke puji campaigning along 244A ason pachunji development man popu seta ang theke kopi lo pinyani parliament long ningje dun ser sela lapen ladak assembly long tame 244A alam ningro chopen ningje dun hai bangwe lapen hemprek nang pipete 244A nang pipete ci resign labi po alam the inut MLA ta ningje dun de lasi kewang jilang Karbi Anglong arat tumbang ke matha pami nahi apon angkeli non athema election a men pen etum phanang pachu bai piglo nang palu piglo la pena potsi ilitum pinyar nian ta matching thot der
lasi non kilang nang je bangke itum akam mate asai silang ponang po lasi non BJP atum bangke kopilok non bangke katherak sila tum chon pro lo patumi malom malama press meet long thelong lo tum okay logo ning je chai lo a phuat te hang phuang pong dong so law lo ne mek tong yang se lo ne atema therak me mi alam lo Karbiang long pen elected abeder lo mapusi laso a result se klang rong lo kumati bang pli elected MLA dolo sedami hadake lam ning je dun thethede lo MLA tum bang dak na ning je lo bang ning na pe thedun kone ning arong la lasi MLA bang pli dosita abedera tenglo lason si rara tengno ke klang lo lasi lason apon kita na MLA tum aphan ke tum Karbiang long arat kame ning chethe athaya be ke bang jilang arni bang ke lasi itum reformation mate reform lar vek nangko Karbiang long arlo non la tumo phan son si MLA bibom lang pote non ningkan phokep tai tum hem prek long ni lake klar dak lam lo athe ko pulo nang japon po constitution si purhi he de constitution sing chap chi non peer theke elam ben chat kali hala i phuatar lok sikachar so kai bina ke thek keri sikach baya kai bina bangla punang pa vek lote la pusi tum thak don nang ji la dake la son hem prek nang pipe pude ko pi bolo nang pipe der constitution long ke tok do ko ke la si tum che danu nahi la si thek dun de pulo tang te la ke bang si nang videt po la si ni tume PHLC pen bang ke la son a mek jang chot MLA ba MP tum han bang ke Karbiang long ra tum prapjin pen la tum phan reject nang pu o buk nang pula tum phan la si itum mesen amon sam ta itum van thek po ke charlie amu ponon la pen beha bepara amu anat ponon la pen ilitum ason itum voreng pen chenglok ilitum kam claim unlong po ba claim pon thek po la si non ilitum ahokalam lo ilitum hemprek long standing demand kel halo itum article 244A lo la pen labang so article 244A bangke itum langlo pote paragraph 20 ating ben kaita chitham ver lo lake 6 schedule pensi pangni lo la so thaksi 244A tu po connected la tumge cherap ling hormu bina aja ka tumangge 6 schedule kaprek autonomous state kaprek pusi gitu setame da council Karbiang long cari je phan ke lalo la si confuse nang nelo la si nile tum mahin pen ke okhil go goi la pen atim tum phan ladak guest of honor chief guest tum kaning je mesen pronop dole alangli missing amunit lo la human rights activist lo alangli kidam tang Geneva long tame lam the peklang dono la jasmer ladak nilituma constituency long solar project lam the tame hada peklang dono la pen non ta milana long se doi Italy long non next tame hempreka puthak la pen ladak Karbiang long akiduka kisung alam the long le kacherai aron repen ki thi government tum lahai puthakan ta non next milana long si bi ponjipu la se Karbiang long pen tame ladak APHLC pen ta represent unji inut nangji pusi alangli be proposal long pipon lo lapen adun thulurin juti gogoi panta me churolo alangli tame ning naga pethe dona pot lapen honorable itum high court advocate ake hai Raju Diuri alangli tame inglong arrata phan ke claim pi thithi burbur lapen la posong tang taxi fake and counter pipineta alangli la posona kesa chitan bom ase alangli phanda me kero pilo lapen chief guest abang ke la heno o khilo goilo alangli tribal pu mate khai so tuma sentiment bangke aning alo chithap thap lasin ilitum ke bangjilang arnian tame assembly long ponon itum da Karbiang long kidu kisung alam thian tame alangli phan lam the pe jai ponpo lasin non amat ke neli hin pen ke ponsi than pon chalo isiana ake isiana ipi sialong kegoi nang chipa om di nang kidun dia son mandat mau kegoi ang ton long ka campaign ta nang dun jipu la so thamano ni la ke la son si bang po party a principle bang ke chedovet po seta konat manel tum ka cherap me ason analong bang kalang nang dun po APHLC po mase alangli mase APHLC nang chepa dun dia jipu ke kalilo alangli Rajor dol dolo hala daksi chedovet po seta me greater interest apan asam along opposition party do an chelang lo la so forum long nele tum ko PPC ka chingwai ma ko puson ben se ke claim pon me poma aprang ke bangjilang hempre ka phan ponon long le phelang alam ki ponon itum ka che songra petjia phansi ladak iltum chingwai pon po la ke si high level committee do la do ladak sin itum che than pon po setame party bangke che do get pola bangke churu lo ni tum law secretary penangan ram thara rang tumang lo masinili
Jadi dun sunang kopo. East Karbi Anglong District Committee BJP spokesperson Pen Perang Kiamai Kangni. Piniar Kwani Pain Korakat Homani, HPFC, Asa Hemalong BJP EKADC spokesperson Puthot, Okil Gogoi Kaningji Apatak, Lamboy Kipi Pontu, Ang Tonalam Tikachinichi Apan, Perang Kiamai Long, Kaningji Ponolam Tile, Arjuponsana. Laso posi ili tuma bangke kipu. Lapen isi alang litum kaningje do je pening APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaiki along tadunlo. Tuning abang simuni kyong ma pening bang simuni do. Lapen lanon ke do di ma feel along bangkon lo ke jang nang tum ta chini mati. Te latuma bang si apuga gorom lo. Tuning ke muni do adhek dunge chuning pota ablut do thulangle pangbar tha chuning la pedeng tamane laso putha ke non laso ningkan isek ang bo bangke APHLC along हजार अमुनित के बीजेपी along नंबर सांगलो हजार अमुनित नंबर सांगलो हजार आथे विपद मा बंके लातुम कनिंजे दुमति री इलेक्शन दोजी री इलेक्शन ने अपडेट लो लातुम कनिंजे आसन तीन तक पाचो बेला lasi la tuma banga chua prang pen non bat kikom aru kom bola tuma lo athe people lo rat atuma lo nitung chini paka la tuma bangke autonomous state alam ta ukhilo goi se kaning giteka alang tuma leader satum alang tuma long kido leader satum autonomous state alam a agenda alang litum long ave mohet a press meet long da theklo sersing bang mathalo Nitu autonomous state alam do gayo do pumalapu mobile chilang maji theklong le dete nang tuno theklong mati lata lasi on the spot media thengno mata ka chong thui la tum ke pacho bayala hala lata itum ame ka thengno long si theklong lasi lancho takalilang latum 7 foundation di long ke latum along ke bang atum hala diuri bangta Nanglitum chini da growth center long ilitum tokso padolo APS 6 schedule implementation committee bupen sige hang APHLC budagali 6 schedule implementation committee tumpen hang lo hula dak diuri kaning je pilo nanglitum ta ningdo diuri kaning je ke ilitum hanang putikang e pilo nangtum ke council ta chari thek thepo nangtum ke council ta chari thek thepo nangtum ke hemprek ke guson lo amining nge nali tum buji thala tamane ultimately tum bhan bang ke chibong sai nang posita hempre ke nang tum chari thek thela lasini tum pulo 6 schedule ke ladak ke nanglong lok pen 17 department में 30 department kuana jak dingma MOU huri tum ko PP se power ke wan mai tum pakka chini apo si ile tum laso 6 schedule phan ke upgrade nang po so 6 schedule phaja kong pathi nei pulote laso teng pensi tum ke 244 nang po puke ningkan thongke ra pho pare lu tum ki lasi non itum ki pu bangke autonomous state si nang po pu bang ladak ta mane pilo kursing ganing je ke 6 schedule ke chumi hormu ma 6 schedule ke chumi hormu kalima kalang mak bangke la an ke muni tuman training pinang nelo non ke lake chini manela 6 schedule aputhak chini paka pensi ili tumke hemprek autonomous state nangpu non la sofan jakong pathi nangpu puke lake ili tum kaninje la palam lo lake lasi lahe amu ke bangbi alam pen la pen isi alang li putudulang kursing bang kaninge do KSA unification adak ridak pidigang kedet ko KSA unification ridak pikang kedet kali lo hodak ridak pi bang lo KSA unification ban masi kroi krip bang dumati sita ili tum pulo political interference dotik ke KSA ban ke un elo KSA ang bong along kaching wai non mani KSA tum ban ke pangruma men pen nani amuni la tum rai pu bang ke KSA ban respect ki pelo lage lapen non atuma ban problem piri non a president secretary amuk kido tumle adu kalilo ha ke cheng bena potra so ang thundo ko posi pini la sona victim man lo sita latum KSA tum anu tina tumta khei long ria phan sikar jab langke akai no ban kali langke lasi la tuma phan aning pachedon aning paching sam la tuma phan lam jok dun de pin pen la tumang bo aning ching sam lote KSA pinap nole pinap dik ar nisi ilitum isi amrela long ban lage
nining hof do nila so confidence do sita political party itu non het jong sumit claim der lo malo tu bang do langke di lasi lahai alam pen bangke political interference avidet po mo pajo isi one sided do po kese unification ge tum aman ate apeng ge tum thek lo po lahai lo karbi society atuma kamatha nei bangke lapen ili tumalong MLA atum bang pri do pokta MLA atum autonomous state alam ningi tum didet to tamane la tunga mithangi claim alam si thek long chol hai alang tum ke autonomous state alam the bangke non anda chief minister anda memorandum pidam thek long le non anda prime minister han memorandum pidam thek long le latuma agenda lo masi autonomous state alam thiawe sita ilitum dok mane dorsing ro ha haurahat MLA kaninji tu alam ke assembly tung ta ninji tu mati non recently Omar Singh Tisosage alangli initiative pensi that Karbing Law Autonomous Council a chief CM sar kapin khat ateng pensi alangli bangke non 125th amendment ki pa dojia pha 125th amendment ki pa dolote ladak ko pia jakong dojima bangke alangli initiative pensi non ke claim no hala so achievement jong si wang jui pulote la bangke isi a historic isi ki Umsoi ME School Pathua Klamalong Pong Thomapong Inter MEC Football Cup Farman ke Pathu West Karbi Anglong Lakhai Amri constituency ke parlo Umsoi ME School Pathua Klamalong ar koi ni phaing kor ke thomarni third Inter MEC Football Club ke Pathu Bangso ke Pathu Ponalong Aluhiaman pen kachitong don Karbi Anglong Autonomous Council EMD Uphing Maslai Doramla VDC Chairman Dhon Singh Kro Amri VDC Chairman Sarthe Lekhe Amri BJP Mondol Amaipu Andhoni Kramsa Doramla Mondol Amaipu Khorsing Be Bidatiso Chinthong Block Education Board Chairman Biken Ronghi Amri Lems Chairman Atum Penchenglok Penang An Ketheke Ding Atum Chetong Don Rente Sonsi Bangso ke Pathu Pon Lake Doramla Lapen Amri Ang Bongsi Pathu Pon Bonda Pupu Anada Tum Sitame ke Pathu ke Thek Ser Pena Jok Hin Anata Golni An Chethap Unchalo Pusi Bir Tarib Dunlong Amri Pen Himari Bongrong Report Karbi Anglong News Third Inter MEC Football Cup Tournament Pini dak Amri long si patulo dorang lo pen Amri draw si ano si katogawe player tempat juru lo lang mesen lo pini juga buat tim da disiplin pensi dalam mesen lo si nilihin pen katogawe lah ini tim apa manda mau non aku pakai lagi tulang mau dari ahai rapet kusi itu mana alam ini dalam dah ini langsung sih tadi wanglah misi dah pas kelar ni dah langsung dah langsung sedulur ini dah langsung sedulur masih I wish all the best for the team.